Haleluya. Haleluya. Ni mwe nkabaramukanya abantu bicaranye. Muhoberane niba bishoboka. Hari abantu bitangaje uko hari igitangaza dukoze. Nukuri yari ukuntu uzubona abantu ukabona nk'aho bataraza kandi barimo hano. Ariko iyo muramukanyije nyine uzubona ko habayemo akantu k'ubushitsi kagasa n'akarangiye. Semeni haleluya. Turashimye ko turi hano. Imana ihabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Kubera ko byari muri gahunda wenda ko murabona ko byari binakwiriye. Umuririmbyi yaravuze ngo hari ibyiza tubona mu buzima ngo tukabifata nk'ibisanzwe. Rimwe na rimwe tukaza dutekereza ko byari bikwiriye kuba uko byabaye. Ariko burya hari imbaraga z'Imana zabikoze. Turashimira Imana rero ko yaturinze iyi minsi yose twari tumaze turi mu gihugu cy'u Rwanda. Imana yabanye natwe dukoresha iby'imbaraga ku bushake bwayo. Imana ihabwe icubahiro. Turashimye rero kubabona mwese. Hari abari badukumbuye n'abandi nyine byari biraho. Tibari badukumbuye kandi ntibari baretse. Ariko abari badukumbuye dushima Imana ko tubonanye. N'abandi nyine bataza babyiyumvamo ariko nyine twaje mwihangane. Imana ihabwe icubahiro rero. Uyu munsi nasomye mu makuru ahantu hari indege yakoze impanuka muri Ethiopia. Yakoze impanuka igeze ku kibuga cy'indege yitse neza kwa kundi zayika ishaka kururuka bukiye ngo igende gahore yamigonga umusozi. Igonga umusozi hafama abantu batari bakeya abandi barakomereka cyane. Nari ndimo ndabireba. Urumva rero ni Imana kuturinda kuza mu ndege ukabona iritse. Je kuva nayigenda musi ndamenyera nza ndinda nshika nkiyamvuza induru mbona ko turi bupfa. Ariko nukuri ni ibitangaza by'Imana. Iyo bitekereje ukuntu muri mu kirere ahantu udashobora kururuka ngo ubone ahantu woshira ukuguru. Ni imbaraga z'Imana. Imana rero abaciye hasi n'abaciye mu kirere Imana yaraturinze. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya. Aturirimbe dutanga umwanya nta mpamvu zo kurondogora cyane. Amashimwe ntitwayavuga ngo turayarangiza. Ari mu mitima kandi tuzakomeza dushima. Yesu ni furaha yangu. Amejaa pendo kweli. Anaweza kusimika kila mwenye udhaifu. Ananipa ujasiri kuvuna hata nikionja kufa. Yesu ni mchunga hata nikionja kufa. Yesu ni mchunga wangu hata nikionja kufa. Yesu ni mchunga wangu. Nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo. Atakufa hakuwezi kunitenga naye Yesu. Mimi wake. Haleluya. Ninataka kumutii kwa neema, kwa neema
neema nimepona, mimi nisitumikie dhambi. Ai, kwa neema we, kwa neema nimepona, haleluya we, nisitumikie dhambi. Kwa mikono ya ninakumbatiwa naye, sitaweza kutafsiri pendo lake kubwa kwangu. Napokea nguvu yake, anijaza we, haleluya. Ai, Yesu ananiongoza, Yesu ananiongoza, haleluya we, katika safari yangu. Yesu wangu, Yesu ananiongoza, haleluya, katika safari. Ai, Yesu wangu, Yesu we, Yesu ananiongoza, ai, katika safari yangu. Yesu wangu ananiongoza, Yesu ananiongoza, haleluya, katika safari yangu. Kongi amagara, imbabazi ziwe ziritawa, ntaragira icyo mvuga, zirampobera, ziti ngwino usange mutima ndacane, akuwariwe. Ziti ngwino usange mutima ndacane, akuwariwe. Nuko ngiyamagara, imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga, zirampobera, ziti ngwino usange mutima nkunda cyane, nakubabariye. Ziti we, ziti ngwino usange mutima nkunda cyane, haleluya. Bengi komanga sanganirwa we, nizo mbabazize zirampobera, ziti ngwino unsange mutima nkunda cyane, ndakubabariye. Ziti ngwino unsange mutima nkunda cyane, ndakubabariye. Tuzamura amaboko hejuru, muzamura amaboko, ariko nono namwe nuko mukimeze.
muza muzamura amaboko mu materaniro. Hari umumama mpaye mbona ntarazamura nimba ari muno, ariko ibyo byose yatashe ndiyo bari muno. Asifiwe. Ukongi amagara bawaziziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga zirampobera, ziti ngwino unsange umutima nkunda cyane kubabariye. Bengikomanga sanganirwa n'izo mbabazi ze zirampobera. Bengikomanga sanganirwa n'izo mbabazi ze zirampobera. Tupepee Bwana. Haleluya. Haleluya. Bengikomanga sanganirwa n'izo mbabazi ze zirampobera. Imana iguha umugisha. Umunota umwe gusa. Bwana asifiwe sana. Inana ndutira aramfashije mwa bantu. Ndutira aramfashije. Kandi burya igitaramo azabiyo gihegwa nkana. Hakikiswa n'akantu karirimbo kagufi. Jewe kino kinimba. Aravuze ngo nuko ngihamagara imbabazi muri zo zitavye. C'est-à-dire nari niteguye kuvuga. Taragira icyo mvuga ngo zita zimpobera. Bwana asifiwe sana. Ngo zirambwira ngo ngwino usange mwana wanje nkunda ndanakubabari. Muko munumva makuru. Nuko ngihamagara. Amen. Imbabazi ziritaba. Niteguye kuvuga imbabazi zirampobera. Zirambwira ngo ngwino usange mutima nkunda ndanakubabari. Utaranasaba imbabazi ndakubabari. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga zirampobera, ziti ngwino unsange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Bengikomanga sanganirwa n'izo mbabazi ze zirampobera. Bengikomanga sanganirwa naye tarabwira ndutura nk'umukunda kuva mbaye. Naye nakubwira ko ngukunda. Ariko uramfashije Imana igumugisha. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga zirampobera, ziti ngwino usange mutima cyane mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Ndagushimiye Mana, ndaguhimbaje uyu munsi, aya matariki, aya masaha y'umunsi wa none Mana. Turagushimiye ko imbabazi zawe Mana zatubabariye tutabigizemo uruhare, nta n'ijambo tuvuze, ariko mwami Imana yacu ushimishwa no kutubabarira. Twari dupfuye tuzi ibicumuro n'ibyaha, ariko mwami Imana yacu
tutaragira icyo tuvuga uratubabarira. Ushimwe ko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Ndagushimiye ndaguhimbaje. Ugirire neza mwene data kubw'ino ndirimbo, mwongera amavuta kandi umugirire neza Mana, umumugisha kingura imiryango yose kubwiwe, urambura ukuboko kwawe kubwa mwene data kugira ngo akomeze ahishurirwe mu izina rya Yesu Kristo waduhambiwe. Amen. Abantu bigize abasitari mu makanisa bikora ibintu baja mu byubahiro byabo bikomeye, umugabo n'umugore bakaza bakarenza amaguru ku yandi, bagasa n'abadiabolije iby'abandi barimo bakabica nk'amazi, bagashaka kutwereka ko ibyabo ari byo biri seriye cyane, ariko Yesu karaza. Kandi babwira ikintu kitihishe, buri muntu wese agira sebuja akorera. Buri muntu wese afite sebuja we, kandi umuntu wese agengwa na sebuja we. Mfite 2,000 reka mbigwe mutere haleluya. Reka ntere haleluya. Nimuze Alexi na bofu nibaze hano na muzara wanje ngwino data. Ubwe bwa Kanyambo turabwiteguye. Amaheneka. Haleluya! Niwabahize za mikoro dutere haleluya. Mubahize za mikoro aba bagabo. Yes. Akweme. Muzi ko ibintu by'Imana ariho hataba gukanika gusa. Honye. Ushize naza mbwira abacu. Se muzamubona abantu babigira gute. Nabyo naje ntekereza. Imoni ibintu byose twagize bitandukanye. Abantu ngo ntibaza baje hariya, abandi ngo ntibaza baje hariya, abandi ngo ntibaza baje hariya, abandi ngo ntiboje hariya. Izi ni integenge. Hari abantu batazabaza mu kabiri bagashaka ngibo ngo tuje mu kane. Abandi ntibaze mu kane ngo bagashaka ngo tuje mu gatatu kabo. Ibi byose ni integenge. Ibi ni integenge. Bisa nacagiye cyaba abagabo muri Bibiliya bamwe ngo naba Apolo, abandi ngo naba, abandi ngo na izi ni integenge. Niyo mpamvu kuzura umwuka bizotugora. Impamvu abapasiteri bamwe ko ndabona ababyeyi bacu bamwe bazabaza kenshi, impamvu abapasiteri bamwe batitaba ibi bitaramo ni integenge, si shuguri, si imirimo. Ikimenyimenyi n'ikimenyetso bamwe bari mu mazu. Kandi Bibiliya ndabizi ko n'ubundi babisharinga, narabivuze ni Rwanda. Ukuri numva kuri mu mutima, apana analize z'abantu. Ukuri numva kuri mu mutima. Sintinya gusangiza abantu kubera feedback, comment z'abantu zihari, izinduka nizigira gute. Oya, jewe numva ko message yageze kuri Claude, message naye Claude yamugezeho, yego yamugezeho cyangwa ndi yamugezeho. Kubera uko abantu bose bari busy. Kwanza ninda busy gusumba twebwe turi hano? Ni bande ba busy gusumba Ruboneka? Afite ivuga ubutumwa ejo bundi Rwanda. Ejo bundi afite ubutumire yaje kureba umwana. Rero n'abana. Iza nibe ngagira ngo turanganya abana. Yaje kureba abana. Arababwira ati simbita ubu nyine reka maze ndeba abana subireyo. None hari bize kuruta wakora umurimo w'Imana. Jewe sindi bize. Jewe ndi bize kugeza mu kwa mbere. Aya mezi yose arafasha. None nimba ndi bize ariko nkitaba igitaramo cya kabiri
ejo tuzitaba gatatu turi kumwe n'uyu mugabo na kane twitaba kane. Murage mabwire buri muntu abwire mugenzi we begeranya mubwire ngo ntabwo uzonganya imbaraga n'umuntu utaramira Imana. Ntabwo uzonganya imbaraga n'umuntu utaramira Imana. Tibikunda tuzonganya na muramu wanje washaka imbaraga. Shaka yaje mu gitaramo naho ngo kurazunguza protect cyangwa ngo yicaye muri maplot yanyu banebwe kadutere haleluya. No sinzi kintu nabwiye umugore ngo ibintu ni bibiri, either bazonyima gatuti burundu kubera ukuri cyangwa gakomerereho habe nubwo abanyamurenge bonyima piste zabo bose. Imana izondemera ubundi bwoko buburusha ubushobozi nkoreramo kuko njewe simwe mwambamagaye nahamagawe n'Imana. Reka dutere haleluya. Kuze atere zibiri, Alex zibiri, bofu zibiri, hanyuma twicare ruboneka bwiriza turasirimba none. Sinzi ngene mbaye numva meze kaga ngwino nawe uterere haleluya nka zibiri papa. Nari ngukumbuye nawe uri mwira wanje cyane. Uyu Mungu turakundana bitaba. Tere haleluya. Barikiwe sana. Akwe naje uyu mugore yansajije. Naza numva nukuri umutima wambwiye ngo ncomore sente nyikorere nyisohokane musigare gutyo. Ntinya abantu. Wagize neza ko watinya. Haleluya! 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 Kongera tuzamure cyoro cyima. Tukuzwe mukozi ariye kufa na kuvuka. Bwana tukuzwe. Ayibazwe. Kongera tuzamure cyoro cyima. Ariko Imana ni yacu bacu. Ukongiye amagara imbabazi ziwe zikitaba. Ntaragira icyo mvuga zirampobera. Zitime nusange mutima cyane nakubamari. Reka dutere izindi haleluya hanyuma nawe batere dusoze. Bimana icubahiro. Warangije. Ntakibazo. Komeza da. Asifiwe. Haleluya. Noneho Bwana asifiwe. Jewe ngira ikibazo. Hasabigiye nakira umunezero. Bwana asifiwe. Kumva naniwe kumana jinga materaniro. Bwana asifiwe. Kumva kuri amagabo yataye mudakeka. Bwana asifiwe. Ariko Bwana asifiwe sana. Ariko reka nukwamba ndondogora gutya ngavuga isasibiri zikagera 3 zine 5 ariko kumbavu za programme ndaraboneka agomba kwigisha na president. Bwana asifiwe. Ego. Reka duko ibyo batubwirije tugira Imana tubone dutashe. Nibyo. Bimana icyubahiro. Atukuzwe mukozi. Bimana icyubahiro. Atukuzwe. Abantu batagira umwuka rero bazayibaza ku bintu nk'ibi ngibi. Ariko zasenga Imana ngo umwuka wera azokore kuri buri muntu wese. Bwana amwereka isi abandi babamwo. Bimana icyo dutangero ka stade. Bwana asifiwe. Noneho izi zisigaye reka nzitere namwe muzikirize. Kodata. Imibare iraba yuzuye kugira ngo mwene data aganire. Sawa nari ntinye wakati. Haleluya haleluya hey haleluya haleluya hey haleluya haleluya hey haleluya hey haleluya atukuzwe. Ahimidiwe Bwana.
sonera abantu bicaye nika haribo barusha kandi nika hari kudufite akazi kenshi ariko mwe mwarusha mube kabitakanya amagira muri subiremo munekizi niko please tumupe Bwana utukufu sisi wote abantu bose ba Imana icubahiro mukagira Imana. Hallelujah! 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 Bwana Yesu asifiwe. Sintera haleluya. Watanze amafaranga ngaho yaheze ruboneka. Ukwezi ni gushira nzoyishura.